Vanghana va hina, i nkarhi wa craft. Se vanghana, hi mhaka ku namuntlha hi dyondza hi road safety, hi ta va hi ri karhi hi endla ti-road signs. Leswi leswi nga ta swi tirhisa na bokisi lahawani na swo khalara hi swona na maphepha mo basa. I have glue stick, ni na pende ya ntima lahawani, ni tlhela ni va na glue yin'wani na mati mo hlantswela kona, ti-paint brush, ivi ni tlhela ni va na ti-straw lahayani na ti-paint brush ta mina na ti-road signs leti ni nga ta ti tsema na pencil. I've got sticky tape, a pair of scissors and a ruler. So vanghana, a hi sunguleni. Ani lexi ni nga ta sungula hi xona i ku ni nge ni fane ni vekile leswiwani a hansi ku ni nge swi tirhisi sweswi. Ni ta teka a piece of paper, ni ta teka pencil ya mina na ruler, ni drawa patu. Se vanghano, leswiwani ani there we go, that's my road. Se vanghano, loko ni fika lahawani ni ta fika ni endla yini? Ni ta fika ni endla milayini. So a ni ma swi tiva leswaku patwini ku na milayini layini. So I'm gonna paint the road black. Nicely. While my paint dries, ni tsema. Se vanghano, ti-road sign ani a wu ti dyondza ntsena, swi na nkoka leswaku hi swi tiva leswaku ti vula yini. There we go. So my paint is just about dry, so ma swi tiva leswaku ni ta endla yini. Seni ni ta teka bokisi ra mina ani, kutani ni ta vekela. Let me just apply a bit of glue laya ndzeni. Ni hoxa patu ra mina laha ndzeni, and then you know what I'm going to do? Ni teka ti-sign ta mina ani. Se ni vekele xo hetelela ani. Se vanghani, langutani, se ni hetile ani. So those are some of the signs that we see on the road. Hi vona stop sign, hi vona xa speed, hi vona xa pedestrian crossing, hi vona lexi xa tirobot. Se vanghani, ni la patu ri endlisi sweswi ani, ri ya ntima ri tlhela ri va na milayini yo basa. Se ma swi vona, na n'wina mi nga ti endlela ta n'wina ti-sign because it's easy peasy.